Tipra Motha kwbang gut bai kwplai wngmani yagulo tabuk kwrwng kwrwng amchaio Mothani adongrok juda juda panda akorok khlai tongo. Aswk simiya tabukbo juda juda bodol yakarwi Tipra Mothao hablaimani choya khun. Tini April 24 salmari srang salo MDC Ananto Debbarma Ambasa Halahali Panboa amchaio kaisa panda songchakha. Aro khung 24 nukhung IPFT yakarwi Tipra Mothao hapaikha, borokno bana rom rwui lamsogwi nakha kwtal MDC Ananto Debbarma. Puila ang Kok Tripura ebong Rangchakino, media no ang puila hambai yapharo, lukurokno hambai yapharo, borok tini achomsa ano invite khaikha. Borok phainai kwbangma borok, borok agi IPFT khai tongnai rok. Borok sao, chwng nono vote bo rikha, chwng, tarpore chwng tabuk nwng bai samung tangnai hinwi borok ani logi borok phaikha. Chwng Tipra Mothano hamjago ebong chini Maharajno hamjago, oboni bagwi borok niji soyung, sechai borok oro, 24 family, orthat 24 means 100 voter rok wngnai, borok tini soyung, yak bedok, sak bedogwi, chwng bai samung tangnai hinwi bwkha riwi, kha riwi, bongni sak sakno, chwng bai samung tangnai hinwi gosiwi borok phaikha, borokno bo ang, Tipra Mothani wngwi, ebong ang, tabuk MDC wngwi borokno ang bwkha bai, yak bai borokno ang, somorthon khai ebong hambai yapharo. Bo jaga sir mo? O jaga hwnkhe Panbua bazar. O bazaro kwbangma borok phaijak malainai hinwi, oro bongno phai tini ang malai. Hambai. Tei kaisa sir, kok sathai kwlaio, oro sai khwnaikha. Chwng sobche kotor hinkhe tabuk elaka o twi man, chathaini khub obo samung kwrwi. Tei chwng sobche chini kok rwjak tongo, chwng, chini ADC area o je swrwng nok tongo, oro o chwng jotono no English medium Kokborok bai pori rwna bagwi chwng chaitongnai. Abo Tini tangwi phaikha, bwtwi hai jwngjal rok ma tong? IPFT to je, prothom phuru khai to IPFT khaikha, khaimani pore chini Tipra ha ni kaham hinmani khaimani. Tabuk khai chini Tiprasa no bo chini ha no bo narwkya hinkhe ba ang raja ni ha no, raja no ang palai ma khaikha. Raja bai bwkha ang ma thangkha, tabuk ang ani ha no ADC no ang bachina bagwi ang raja ni pokhe ma tong. Ni bagwi no ang ma tongo, bwkha o babi uta. Jotoni bagwi no, ha ni bagwi, takhuk bukhuk ni bagwi no, ha ni bagwi no ang o raja bai ma thangkha. Jora, umankhe baat to moi kahe para. Tonike, ha? Umankhe baat to moi kahe para. Munda ar Jora, ar ei Jora hai, Munda hai, Urang bhi hai, Santal bhi, tani tu hai. To umankhe sang to moi daily umankhe baat hi bole. To moi bejan khushi hole tonike tini ai to. Ar moi kal ki khushi nai hoi, toni vote deke moke jita hai. हाँ, तो ei karone, toni vote jita hai. Ei karone tonike belai somorthon janalam. Ha. Dekak lagi. O nije nai lei, lekin armyke debak lagi. Nahole nai cholibe na. Hamnike chairman, gaon sabha nai chole. Ei lage, tohnike armyo bujek lagi, hamnio bujek lagi, hamar chairman member bhi bujek lagi. Nai to nai hoibo. Ang bagwi bujari, o ani wada, Tripura ni jihad. Jara chukya borokno ang rinani hinwi kok rwjak ba. Mannai. Takhurok, kok khe obo.